Юридический наукаларның кандидаты Геннадий Тюндешев кӧп хайығ толдырылысхан законнарға салча. Амды ол хазна паза республиканың законнарын тиңнестіріп, хакас тілінің синін істезібіскен. Аның кӧрізінең мында кӧп сайбағлар сығысчалар. Мында чоохтап турлар, это, хайди, не обязательно, по выбору, иди, и факультативно, и пістің конституция пазылығ, хазна тілі парчаларға кирек ӱгредерге школа, госучреждение, муниципальное, это, ниме, идӧк учреждение, парча и служащие, хоть госслужащие, муниципальные служащие, оларға, это, олар обязаны пілерге. Республикада пӱӱнгі кӱнде хакас тілінің тилізіне кӧп хайығ салылча. Ӱгредіг министерствозының кӱстенізінең улуғ класстарда ӱгренер наа учебниктерді сығарып парғаннар. Че хакас тілінің тузаланызы асхынахтаңар. Прай ол кӱстеніс тикке парча. Сынында хазна даа, республика даа законнары прайзына тиң право пирчелер. Аннаңар Геннадий Александровичтің кӧрізінең піске Конституцияға тӧстеніп, ол правонаң тиксі тузаланарға киректелче. Хакас тілін прай орыннарда тарадып. А, мин